गाण्याचे जल्यार A35. तुझे सोशी आयल्या दोनिया मोजो तुझी मागो आमकां तुझे सोशी आयल्या दोनिया मोजो तुझी मागो आमकां आयकोर तुझा Doin bagoy goroz amchi Aitor tuza somestaci Doin bagoy goroz amchi Tuci soshi aileau donia Opung tuka तुझे सोशी आयल्या दोनिया वो तुका मोय मार्ग कांतून नदोर देवा तुझी सोमेस्ताचे काकलुतीची कांतून नदोर देवा तुझी सोमेस्ताचे काकुतीची तुझी सोर्शी आयल्या दोनिया तुझे आदीन गुरु आमकां तुझे सोशी आयल्या दोनिया तुझे आदी कोरू आमकां के तूं आमकां तुज्या हातांत आनी गोडूर तुज्या गोपांत के तूं आमकां तुज्या हातांत आनी गोडूर तुझ्या गोपान तुझी सोर्शी आयल्या दोनिया तुवें रिग्यो काळजान आमच्या तुझे सोशी आयल्या दोनिया तुवें रिग्यो काळजान आमच्या तुझी सोर्शी आयल्या दोनिया तुझे सोर्शी आयल्या दोनिया आमी सगळीं एक एकलो आमचो वेळ काडून तुझे सोर्शी आयल्या दुनिया तुका बोजूंक तुका भेटूंक तुका वंदूंक तुका वाखाणूंक तुझे सोर्शी आयल्या दुनिया
तुका नमस्कार करूं, तुजे मुखार आमचें जिवीत समर्पूंक, तुजे सरशीं आयले हांव दुनिया आमची विनंती तुजे मुखार दवरूं. ह्या वेळार तूं खरेपणी ह्या बो पवित्र संस्कारान आजीर आसाय म्हूण दुनिया हांव सोत मानता. I believe that you are truly present in the most blessed sacrament. म्हज्या उण्या भावार्थाक मजत कर, म्हजो भावार्थ वाडय, आनी तूं खरेपणी ह्या बो पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण सोत मानून सगल्या म्हज्या मनान, सगल्या म्हज्या काळजान, सगल्या म्हज्या बळान, सगले म्हज्या सक्तीन म्हजी मान खोल भागावन तुका एकाच देवाक, म्हज्या सोम्याक, म्हज्या सोळगुंडाराक हांव भरनीपाट आनी नमस्कार करता. Father, we adore you, lay our lives before you, how we love you. Sogli, Father, we lay our lives before you, how we love you. Jesus, you are present in the Blessed Sacrament, and we know that you are present in this Blessed Sacrament. For this we adore you, we praise you and say, Jesus, we adore you. Lay our lives before you, how we love you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you, how we love. We thank you, Holy Spirit, for bringing us together. We thank you for inspiring us. We thank you for your gift that you give us, the gift of tongues, the gift of spirits, the gift of different talents, and for this we want to praise and thank you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Thank you, Lord, for the time that you have given us, for this precious moment you have brought us. Thank you for everything that you do in our life. We thank you for your grace. We thank you for your presence. We thank you because you have come here amidst us. Father, we adore you. Lay our lives before you.
And because the Lord loves us, He brings us here. And that's the reason we say, what a mighty God we have. It's a God that looks after all our needs. It's a God that promises us that He will not abandon us. It's a God that walks with us. And so we know that He is our mighty God who is there always to look after us. We shall sing the hymn, What a Mighty God We Have. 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 I will sing and praise the Lord. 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 Let's clap our hands. What a mighty God we have. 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 I will sing and praise the Lord. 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 Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Taka molto mogamso. Chiedo molto di avanzo. 소그레한테 원래 딸이 말이야. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Taka molto mogamso. Takava kaduya. Takadi vasuya. Takava akanuya. Takadi vasuya. What a mighty God we have. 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 Soklen ubi rauya. What a mighty God we have. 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 I will sing and praise the Lord. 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 Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Taka molto mogamso. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo. Chiedo molto di avanzo.
Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Arga tuka Baba. Arga tuka Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you. Lidwas tuka Jesus. Wakani tuka Jesus. Wakani tuka Jesus. Wakani tuka Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. My Lord. Praise you, My God, Jesus. hallelujah, hallelujah. Jesus, my salvation, hallelujah. Quedo morto di avanzo, quedo morto di avanzo, quedo morto di avanzo, takabakarnuya, takadin vasuya, takabakarnuya. ताकदी इनवासू वरतून एकदा देवाची स्तुती आणि महिमा व्हडल्यान गावया म्हणूया Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for all the mighty works you do through us. Thank you, Lord, for your great love. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for everything. What a mighty God we have. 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 Jesus जावन आसा आमचो इश्ट. आमकां सगल्यांक तो सांबाळटा, राखता. आमकां सगल्यांक एकमत दिता. आमी बरे तरेन आमचो वावर करतना. What a friend we have in Jesus. He takes all our sorrows. He takes away our sins. He takes away our pain. He takes away our crosses. He gives us comfort. He's the one who consoles us. What a friend to find in Jesus. Can we find such a lovely friend in times of our trouble? आमच्या सुखान, आमच्या दुखान, आमच्या प्रश्नान, आमच्या आटेविटेन जेजू आमच्या सांगात आसा. म्हजो दोनी कसो न्हय, म्हजो इश्ट कसो, म्हजो सांगाती कसो, म्हजे बरोबर तो चलता. हाका लागून ताका आमी दिनवासता. हाका लागून ताचे मुखार आमी आयल्या. काय बरो तो आमकां भेट करूंक आयला. वॉट अ फ्रेंड वी हॅव इन जीसस. बसूया आनी गायन करुया. वॉट अ फ्रेंड वी हॅव इन जीसस. आमचे हात आमच्या ओड्ड्यात धरुया. आमच्या ओड्ड्यात धरून जेजूक आमी पळोवया. What a friend
sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what gives we offer for faith? Oh, what lateness pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, what gifts we offer for faith. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Ogi Rauya ni Chituya. Let us recollect those moments where we have not even gone to Him. I am competent enough. I trusted on my talents. I thought everything I do is perfect. I decided to let Him go off from me. The God who loved me, the friend who came to my rescue, a friend who showed me the path, a friend who gave me the talent, a friend who in times of need, when I had trials and tribulations, came to my rescue. I don't know how to give Him thanks, yet I'm shy to utter a word of thanksgiving. Words do not come out from my mouth. How ungrateful I am to say thank you, Jesus. How timid I am to say, oh Lord, it's your talent that I'm using. How ungrateful could I be to know that He has given me the mind to design things, to set them in order, to help me in constructions, to help me to arrange, to help me to beautify, to help me to interiorly design things. It is He who gives me the courage. It is He who leads me. To maka orta, atik dorta. Jenna maka dista wow chod jalo. Work is too much. When I am tired, it is He who consoles me. It is He who leads me to say, come on, you can do it. Tujan kuruk jata. Don't give up. जेन्ना म्हजे दुस्मान म्हजेर आड उलयतात तो म्हणटा डोंट वरी.
our Deva Mukar, give it to Him. Because He is a faithful friend. He knows our trials. He knows our temptations. As architects, we design. As architects, we do the layout. As architects, we plan out. He knows how our mind works. It is He who gives us these gifts. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every Weakness. Take it to the Lord in prayer. Let us at this moment open our hearts to the Lord. आमचें तोंड उगडुया, ताका आमी दिनवास दिवया. Let us praise Him. Let us pour our worries before Him. Let us praise, thank Him. Let us ask His grace. Let us not be timid. ओगेपणान रावचें न्हय. आमी जेन्ना ओगे रावता तेन्ना आमी आमकांच आनी दुसऱ्यांकूय मागणें करूंक आदार दिना. व्हडल्यान आमी जाता तशीं उतरांचो आमी वालोर दवरचो न्हय, आमकां कोडो ना अशें म्हणचें न्हय. जाता ते भाशेन आमी मागणें करुया. जेजू सजमता आमकां, जेजू आयकता आमकां. Today we dedicate this holy adoration to all engineers and architects. Dear Lord, you are the true engineer, the true architect of our lives. You have created the universe, human beings, rivers, plants, animals, every star in the sky, and all living things. In Matthew chapter 11, verse 28 to 30, we read, "Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me. For I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." As engineers, we have to find solutions to different problems and areas every day. Thank you, Lord, for the many times in my life when I have been stuck, but one small prayer, one small call for help, and you have provided me with the answer. Dear Lord, I also bring before you all those who misuse the skills and talents you have given us. These days, we see so many financial scams, piracy, impersonations, and frauds. Guide these people to use their gifts for good, to uplift and support others, rather than to deceive and harm. Dear Lord, I also thank you for blessing our transmission team with the skills and dedication to successfully conduct this live stream for the past 5 years. Amen. आमी गायन करतले हांव जेसू आपयता, कसलेंय तें कार्य जावं जेसू म्हाका आपयता. जावं तें ल्हान, जावं तें व्हड, जावं तें मिडियम, जेसू म्हाका आपयता. जेसू आपयता,
कोपान आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका कोपान आपल्या जेजू आपयता ओगी रावया आमी जांकां मागणें करूंक जाय तांणी व्हडल्यान करचें कित्याक तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जें कार्य आमी करता जो वावर तातूंत ह्या वेळार जेजूक दिन वाचुया व्हडल्या तड्यान तुमी मागणें करचें म्हूण मागता ओगे रावचें न्हय कित्याक ओगे रावप म्हणल्यार आमकां बोड ना जेजू आमकां बोड दिता पवित्र आत्मा आमकां सुचयता तोंड उगडुया ओगे रावप सारकें न्हय तो पवित्र आत्मा आमकां सुचयता जाल्यार व्हडल्यान आमी मागणी करुया Father God, I praise you and thank you for drawing me to your Son, Jesus, and giving us this evening to all the engineers and architects to be at your feet. Lord Jesus, it's a difficult task. All cannot become architects and engineers. Jesus, I praise and thank you for the gift of architects and engineers who have been designing the houses, buildings, and the churches too. Jesus, I praise and thank you. Fill them with your wisdom, Lord Jesus, not to manipulate anything in their drawings, Lord Jesus. Let them be whatever is right. Today we see a lot of differences, and then problems arises at last moment, and there is a shouts and noise. Lord Jesus, fill them with your Holy Spirit, fill them with your wisdom. Whatever they do, they may do as per God's will. Also, Lord Jesus, I praise and thank you, and I ask
Your forgiveness for those architects and engineers made mistakes in their life, and they may change their life, Lord Jesus, to do always what is good. Also, I thank the Lord Jesus, to those engineers and architects who have expired and died and gone. Bless them with the heavenly board, Lord Jesus. And those people who are working still today, Lord Jesus, fill them with your wisdom, knowledge, and understanding. I praise you, Jesus, and thank you, Jesus. आमचे दिनवास मुखार व्हरुया. Let us continue thanking and praising God. Let's not stop. Those who would like to thank and praise, please say loudly your prayers so that others too can pray with you. Heavenly Father, we thank you and we praise you. You are the first engineer, first architect. You created this world. आख्खो सोबीत संवसार तुवें घडलाय. बऱ्यांतलो बरो इंजिनियर, बऱ्यांतलो बरो आर्किटेक्ट तूं दुनिया. मनशाच्या पातकाक लागून मनशाचेर खास्त आयली तेन्ना पासून तूंच एक बरो इंजिनियर आनी एक बरो आर्किटेक्ट. नोवाच्या काळार आख्खो संवसार बुडयलो तेन्ना तुवेंच दर एक डिटेल नोवाक दिली. तें तारूं केद्दें जावपाक जाय, ताची लांबाय रुंदाय केद्दी जावपाक जाय, तुवें दुनिया दाखयलें. तातूंत भितर कसले कसले कंपार्टमेंट्स आसपाक जाय, दुनिया तुवें दाखयलें. तुवें शिकयलो आदामाक, तुवें शिकयलो नोवाक हें तारूं बांदूंक. तुका आर्गान दिनवास, कित्याक आयज पासून हो आमचो संवसार, हें आमचें सार्वीक घर तूंच बांदून हाडटाय, तूंच राखून सांबाळटाय तुज्या भुरग्यां वरवीं. देखून तुका आर्गां दिनवास महिमा दिता जेजू. बापा, तुज्या पुता जेसून जे आमचे पासत मांडून हाडलेले आसा, तयार करून दवरलेले आसा,
त्या सगल्या पासत तुका आर्गां दिनवास आनी ह्याच आमच्या वावरा वरवीं इंजिनियरींग आर्किटेक्चर हाचे वरवीं ह्या संवसाराची उदरगत जी तूं करताय त्या वावरा पासत तुका दिनवासता आर्गां दिता. Singing I praise you, Lord. Singing I praise you, Lord. Singing I praise you, O Lord. I praise you. सगल्या देण्या पासत दुनिया तुका आर्गां दिनवास महिमा तुका. तुजें उतर आमकां बांदून हाडटा. तुज्या उतरा वेरेंत कांयच ना. हो आख्खो संवसार ही आख्खी पृथ्वी आनी हे पृथ्वीर आसलेलें सगळें तुज्याच उतरान बांदून आयलां. आमचे लागीं उलय. तुज्या उतरांची घोटाय आमकां फावो कर. बांदूंक घडूंक बरें तें करूंक आमकां तूं तुजें बळ आनी कृपा तुज्या उतरांतल्यान फावो कर. सर्वेस्पो तुमचे सव्या आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलो ते जुदेवांक मुळे तुमी म्हज्या उतरां पोरमोणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीं जातल्यात आनी तुमकां सोत कोडून येतले आनी सोत तुमकां स्वतंत्र करतले. तांणी ताका म्हळें, आमी अब्रामाची सोसोत आनी कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक नात. तुमी स्वतंत्र जातल्यात अशें तूं कसो म्हणटाय तर? जेजून तांकां परतीपाड केलो, हांव तुमकां सोत सांगतां, पातो करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना, पूण तो सदांच घरांत आसता. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळटली. तुमी अब्रामाची सोसोत म्हूण हांव जाणो, तरी म्हजीं उतरां तुमचे भितर इगोनात देखून तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. जें हांवें म्हज्या बापा सवें देखलां तें हांव सांगतां, जें तुमी तुमच्या बापायचें आयकलां तें तुमी करतात. तांणी ताका परतीपाड केलो, अब्राम आमचो बाप. जेजून तांकां म्हळें, तुमी अब्रामाचे पूत जाल्ल्यात जाल्यार जें अब्रामान केलें तें तुमी करतले आसल्यात. पूण देवाक वचून आयकोल्लें सोत हांवें तुमकां सांगलां, तरी आसतना तुमी म्हजो जीव काडूंक सोदतात. अब्रामान अशें करूंक ना. तुमचो बापूय करता तशेंच तुमी करतात. तांणी ताका म्हणलें, कामसारान आमी जल्माक येवंक ना. आमकां एकलोच बाप आसा, तो देव. जेजून तांकां म्हळें, देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात, कित्याक हांव देवातान उपजलां आनी आयलां.
म्हजेच कुशेन हांव येवंक ना, पूण ताणें म्हाका धाडला. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणे तुका क्रिस्ता. सोत तुमकां स्वतंत्र करतली. जेजू, आमकां तुज्या पाटलावदारांत जायत्या गुणांनी जायते एकमतीन तुवें भरलें, आनी जायते फावटी हीच एकमत आमची आमकां गुलामपणाचे वाटेर व्हरून धुकटता. हें गुलामपण आमकां गिरासना जावन तुजें सोत आमकां गरजेची. जेजू, आयच्या दिसाक जेन्ना आमी सगळे आमच्या इंजिनियरां पासत आर्किटेक्ट्सां पासत मागता असलीच कृपा आनी देणें तुवें तांकां दिल्लें आसा, आनी ह्या देण्या वरवीं जायत्यो सोबीत सुंदर वस्तू, सोबीत सुंदर इमारती हे आमची भाव भयणां ह्या संवसारांत घडोवन हाडटा. ताळण्यो खूब, ह्या ताळण्याचेर झुजूंक तांकां बळ जाय. ताळण्याचेर झुजून पातकाची सक्ती सदांच पयस दवरूंक तुवें आमच्या वेंचून काडलेल्या आर्किटेक्ट्स आनी इंजिनियर्स हांकां बळ दी जेजू. तुज्या मानान, तुजे कृपेन, तुज्या बळान तांकां सगळ्या वायटांतले निवार आनी तुजो आशिर्वाद तांकां दी, आनी तुज्या आशिर्वादान तांकां भर. हे तुजे पूत, हे तुजे धुवो तुजे लागीं आशिर्वाद मागतात धन्या. देवा, तुजे दौलतीची रुंदाय खोलाय आमच्यान सांगूंक जायना. जायत्यो वस्तू आमकां समजना, आटापना. मनशान केलां तें कांयच न्हय.
तें एक दीस पडटा, पूण देव बांदून हाडटा तें सासणाच्या सासणाक तोंकता. देवा तुझी दौलतीची रुंदाय खोलाय खुशी सांगची, तुझी जाणवाय तुझे गिन्यान, तावनासलो सागोर सोबदी, तुझी चिंता तुज्यो मांड्यो, कोणाक ताकोन सोदून काडू, तुझी चिंता तुज्यो मांड्यो, कोणाक ताकोन सोदून काडू. तुझे तोर मन जाणो जालो, कोंडूच आसोत रोसना मोजे, तुझो बुदवोन एकदां जालो, कोयसूर मेळोन मोरीस बोडवो, तुझे कुडचे नागे दिले, तुका देणे दिला कोणे, तुझे कुडचे नागे दिले, तुका देणे दिला कोणे. Thank you, God, for the gift and talents of engineers and architects who bring creative with skills and innovations to the world, shaping our lives and communities. Their process is unique skills and creative abilities that allows them to design and build structures, systems, and solutions that improves our lives. They play a vital role in shaping our environment and communities, creating a safe, functional, and a beautiful spaces. Thank you for your tireless effort and determinations. Every one of us have a set of responsibilities which we have to follow. Some have the power to order, and some have to follow the orders. We pray to God for their hard work, and sometimes their hard work and determinations often go unnoticed. Efforts will be recognized, and they will have a success in their lives. Lord, we lift up to you their problems they face in their life, workplace, and other places. Let your blessing be on them. आमचे भाव आमचे भयणो सगळींच नांवां आमचे लागीं नात, पूण थोडीं नांवां जाणीं कोणें दिल्यात
ती आमी वाचता दुनिया तांच्या देण्या खातीर तुका आमी दिन वाचता सेबी लोबो रेगन फेर्नांडीस क्रूज फेर्नांडीस नोलास्को पेरेरा नेविल पेरेरा नाथानियल नूनिस रेमी फेर्नांडीस केलन डिकोस्टा Dwayne Neto, Rainer Dorado, Francisco Menezes, Roman Vaz, Andrew Pereira, Angelo Rodriguez, Swapnesh Gaonkar, Ram Mohan Chelul, Usha Chelui, Fatima Anthony Dias, Edward Dias, Gerald Di Mello, Freddie Nunes, Joel Nunes, Sherwin Gudino, Simona Gudino, Saint Gonsalves. आनीकूय जायतीं नांवां घोडे आमचे लागीं आसत सगलीं हांगासर आसात सगलीं येवंक नात आमची ओ क्रिस्ती बाबा भयणां जी इंजिनियर्स आर्किटेक्ट आसात बरो वावर ती कोत्तात तांच्याय देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता दुनिया शेवटाचो आशिर्वाद घेवंक आमी दिमी घालुया आनी जी कोण इंजिनियर आसात जी कोण आर्किटेक्ट आसात तांणी मुखार येवचे जेजूचो आशिर्वाद आमी तांकां दितले All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. So gawiya. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. My only hope is you. Yes, my only hope is you. You are the source of all I need. My only hope is you. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. Yes, my only hope is you. You are the source of all I need. All I need is you, Jesus. All I need is you. Yes, my only hope is you, Jesus. All I need
सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो मोडीक रगत, सदैव जावं जेजूचें बो मडीक रगत, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत घालताना वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवून द्या, सदैव जावं देवाची माय बोबा घेवन तांकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय बो बागेवर दाखवा, सदैव जावं मारीचो पवित्र आनी कोतावीन गर्भ संभोव, सदैव जावं मारेचा पवित्र आनी कोटावीन घर सुखो, सदैव जावं मारीचे अनुभवून कुडी आत्म्या सयत सर्गा व्हरून, सदैव जावं मारेचे अनुद्वर कोडी आत्म्या सहित सकार, सदैव जावं मारीचे नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारेचे नाव ते आंकवार आनी माय, सदैव जावं बागेवन सुजे मारीचो बो निर्मोळ पोती, सदैव जावं भाग्यवान तुझे मारेचा बहु निर्मळ पद, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय. सदैव जावं देव त्याच्या बोडव्या आनी भोगतात आहे. सोगले तुझे ओकमा मोगाचो देव बक्षिता सोगल्या तुझ्या बायटा गुणाचे ओखर दिता सोगले तुझे